Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Фитнеса юратакансем тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту ача садне ҫӳрекенсем хушшинче иртрӗ. Чиртен вакцинаци пулӑшать, сусӑрсем патне тухтӑрсем килех ҫитеҫҫӗ. Ӗмӗр сакки сарлака роман авторне сума суса тӑван ялӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Никифор Мранька ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗ пулать. Ӑна саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑн ирттерес тесе Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ семинарсем йӗркелет. Вӗсем политика партийӗсене те, уйрӑм кандидатсене те усӑ кӳмелле. Суйлав тапхӑрӗ ҫак эрнере пуҫланмалла. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче депутатсем кун пирки ятарлӑ йышӑну тумалла. Тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗ Александр Цветков пӗр сасӑлав та йӑнӑшсемсӗр пулмасть-и? Ҫӗнӗрен йӗркеленнӗ йышлах мар партисен кӑна мар, вуншар ҫул суйлава хутшӑнакансен те питӗ тимлӗ пулмалла. Суйлав саккунне ҫӗнӗлӗхсем кӗртсех тӑраҫҫӗ. Паян эпир политика парти пайташӗсемпе Чӑваш Республикин Канашӗн депутатсен суйлава хатӗрленес пирки пухӑнтӑмӑр. Вӗсене эпир мӗнле документсене хатӗрлес пирки вӗрентетпӗр, ҫӗнӗлӗхсем пирки сӳтсе яватпӑр. Документсем нумай, кандидатсем те нумай, ҫавӑнпа пӗтӗм ыйтусем суйлав вӑхӑтӗнче тухӑнса тӑракан ыйтусем ҫине паян эпир хуравлама пухӑнтӑмӑр. Черетлӗ семинарта виҫӗ тӗп ыйту сӳтсе яврӗҫ. Документсене вӑхӑтра та тӗрӗс хатӗрлесси, саккунпа килӗшӳллӗн агитаци ирттересси тата сасӑлав вӑхӑтӗнче сӑнав йӗркелесси. Парти пайташӗсен хӑйсен те ыйту сахал мар. Пӗрисене кандидатсен суйлава хутшӑнас тесен хӑйсен майлисене электронлӑ мелпе алӑ пустарасси хӑратать, теприсене вара сасӑлав виҫӗ куна тӑсӑлсан суйлав тӗрӗслӗхӗ шиклентерет. Тӗп суйлав комиссийӗн ӗҫченӗсем ҫӗнӗ йӗркесене сасӑлав вӑхӑтӗнче чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑха чакарас тӗллевпе тунине каларӗҫ. Паянхи евӗр вӗрентӳ семинарӗсем вара партисен кандидатсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатмалла. Ҫакӑн пек учеба вӑл, конечно, политический партисен питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен законсем ылмашса пыраҫҫӗ, а законсем ылмашнине кӑшт пӗр пӗлсе ҫитейместпӗр. Вӗсене пӗлес пулать. Мӗншӗн тесен вот пӗлтӗрхи выборта тоже выбор иртсе кайрӗ те пирӗн калаҫҫӗ, калаҫҫӗ анчах мар, уже судсем пулчӗҫ. Фальсификации, нарушение, грубейшее нарушение. Ҫавӑн пек нарушенисем ан пулччӑр тесен вӗсене допуска тумалла мар. А допуска тӑвас мар тесен пӗлмелле. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ кашни парти пайташӗ сасӑлав тӗрӗс иртессе шанать. Тӗп суйлав комиссийӗ вара суйлавпа ҫыхӑннӑ кашни ыйтӑва ҫийӗнчех пӑхса тухса татса пама шантарать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев. Ӗне сӗчӗ чӗлхе ҫинче тенине тӗпе хурса паян хуҫалӑхсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли техӗмлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Халӗ пур районта та тенӗ пекех нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулаҫҫӗ. Ку ӗҫе 25 пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫакӑ палӑртнин 22 проценчӗ пулать. Пӗлтӗр вара ҫак вӑхӑтра нумай ҫул ӳсекен курӑка 3 пин ытларах гектар ҫинче ҫеҫ ҫулнӑ пулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Патӑрьелсем ку ӗҫре пуҫаруллӑрах. Курӑка 8 пине яхӑн гектар ҫинче ҫулнӑ. Шупашкар, Елчӗк, Тӑвай районӗсенче хальлӗхе икшер пин ытла гектара тирпейленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Пӑрачкав, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ районӗсенчи хуҫалӑхсем ку ӗҫе пуҫӑнман-ха. Хӗвеллӗ кунсем тӑни утӑ хатӗрлеме май парать. Кӑҫал хуҫалӑхсем ку ӗҫе иртерех пуҫларӗҫ. Хальлӗхе хӗл валли 8 пин тонна ытла утӑ пухнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне ҫакӑн ҫуррине яхӑн ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Пысӑк пайӗ Патӑрьелсемпе Елчӗксене тата Тӑвайсене лекет. Ҫак вӑхӑтрах ҫӗр ҫыннин сенаж та хатӗрлемелле. Канмалли кунсенче вӑйлӑ ҫумӑр пулни ку ӗҫе кӑштах чарса лартрӗ. Паян 16 районти хуҫалӑхсенче 43 пин ытла тонна сенаж хывнӑ. Шупашкар, Вӑрмар, Пӑрачкав, Куславкка тата Йӗпреҫ районӗсенче техӗмлӗ апата хатӗрлеме тытӑнман-ха. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен йышӗ ӳссех пырать. Вакцинаци тума меллӗ пултӑр тесе сиплев ҫурчӗсенче, халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче тивӗҫлӗ майсем йӗркелеҫҫӗ. Сусӑрсем патне вара тухтӑрсем килех ҫитеҫҫӗ. Килтех вакцинаци тӑвас тесен сусӑрсен е вӗсен тӑванӗсен вырӑнти поликлиникӑн регистратурине шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Ку пулӑшупа Шупашкарта пурӑнакан Евгений Жучков та усӑ курчӗ. Часах тивӗҫлӗ канури мучи 90 ҫул тултарать. Ҫулӗсем пур пулин те хӑйне лайӑх туять вӑл. Ҫавах та сыхлӑх пирки манмалла мар тет. Прививкӑна килте тӑваҫҫӗ пулин те тухтӑрсем пациентсен сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ, юн пусӑмне, кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ. Вакцинаци хыҫҫӑн та ҫын хӑйне мӗнле туйнине асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ватӑ ҫынсем коронавируснӑй инфекципе чирлесессӗн питӗ йывӑр чирлесе ирттерсе яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене эпир килте вакцинаци тӑватпӑр. Паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 128 пин ҫын сыхлӑх эмелӗн пӗрремӗш компонентне янӑ. Пӗтӗмӗшле республикӑра 65 ҫултан аслӑраххисем 66 пин ытла ҫын сыхлӑх эмелӗ янӑ. Ӗҫлекенсем вара вырӑнтах прививка тума пултараҫҫӗ. Нефтьпе ӗҫлекен пӗр предприятире ҫакна мӗнле йӗркеленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслерӗ. Температура не было. Ломота была? Ну, такая легкая ломота, немножко место болело. Ага, место инъекции болело. Да? А в госуслугах оформляли дневник самоконтроля? Да, конечно. Ага, все написали? Да. Предприятире тухтӑрсем виҫӗ пӳлӗмре йышӑнаҫҫӗ. Вӑхӑт перекетленет, питӗ хӑвӑрт прививка тӑваҫҫӗ, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа та вӑй хуракансен 70 проценчӗ сыхлӑх шӗвекне яма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Куллен вӗсен ҫынсемпе хутшӑнмалла-ҫке. Питӗ лайӑх, питӗ ансат, ниҫта каймалла мар, килнӗ. Вӑхӑтра килнӗ, саккӑрта килтӗр эсир ун. Тунӑ, хурланнӑ, тухсан тухнӑ канӑ. Больница тӑрӑх ҫӳремелле мар. Малтанах вакцина тутарас шухӑш кӗчӗ, чтобы килтисене чирлеттерес мар тесе и ӗҫре те чирлесе каясран. Ӗҫре ҫеҫ мар, халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче те прививка тутарма май пур. Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти суту-илӳ центрӗсенче, пасарсенче мобильлӗ пунктсем малашне те ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗп корпусӗ умӗнче паян ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Вӑл хӑюллӑ летчик юсавсӑр самолета ӑнӑҫлантарса лартни сӑнлать. Арт-объект аслӑ шкул умӗнче вырнаҫни ӑнсӑртран мар, кунта хӑй вӑхӑтӗнче Раҫҫей паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ Дамир Юсупов вӗреннӗ. Жил-был мальчишка, обычной стране, где-то в Сибири, не помню уж где. С детства он очень любил вертолеты, брал его папа с собой в полеты. Он подрастал, летать и мечтал, много о летчиках книг прочитал. Мальчика этого звали Дамир. Вскоре узнает о нем целый мир. Чӑнах та, Дамир Юсупов халӗ Раҫҫейре кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипех паллӑ ҫын. Вӑл Раҫҫей паттӑрӗ. 230 ытла ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Арт-объекта 2019 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчи пулӑма халалланӑ. Тӗп вырӑнта сак. Унӑн пӗр енче вӗҫсе хӑпаракан А-321 самолет, тепӗр енче куккурус уйӗ. Сак ҫинче Раҫҫей паттӑрне, куккурус уйӗнче самолета ӑнӑҫлӑ лартма пултарнӑ вӗҫевҫӗне Чӑваш патшалӑх университетӗнчи юридици факультетне пӗтернӗ Дамир Юсупова халалланӑ тесе ҫырнӑ. Шупашкар маншӑн Атӑл ҫинчи ахаль хула мар. Кунта вӗреннӗ чухнех эпӗ ҫывӑх туссем тупрӑм. Вӗсемпе халӗ те хутшӑнатӑп. Арт-объект уҫни вӗсемпе тӗл пулмалли тепӗр сӑлтав пулчӗ, терӗ Дамир Юсупов савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура. Никифор Мранька чӑваш литературинче чи паллӑ ятсенчен пӗри Ӗмӗр сакки сарлака роман авторӗ 1901 ҫулта Куславкка тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ. Ҫавра ҫул вӑл кун ҫути курнӑ ялта Чӑваш тата Пушкӑрт Республикинчи паллӑ ҫыравҫӑсем пулчӗҫ, кунта асӑну хӑми уҫрӗҫ. Савнӑ ялӑм тӑван ял илӗртет пире, ачаран выляса ӳснӗ унта килӗнсе, карталанса тӑр ташланӑ вӑйӑ картинче, яланах савса юрланӑ савӑк юррине. Пилеш ансамбле ҫӳрекенсем юрӑ хыҫҫӑн юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Пилешкасси ялӗнче Ӗмӗр сакки сарлака ултӑ кӗнекеллӗ роман авторне асӑнса уяв йӗркеленӗ. Никифор Мранькка ҫуралнӑранпа кӑҫал 120 ҫул ҫитрӗ. Зинаида Максимова Никифор Федоровича мӗн пӗчӗкренех астӑвать. Куславккара вӗреннӗ чухне вӗсем патӗнче пурӑннӑ та. Вӑл ҫине тӑнипех кунта асӑну хӑми уҫма палӑртнӑ. Питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ, хӑйӗнчен ҫирӗп ыйтакан, ачисенчен те ҫирӗп ыйтакан ҫын пулнӑ. Мӗншӗн ҫак ӗҫе тытӑнтӑм-ха? Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫак юбилей 120 ҫул тултарни юбилей тӑрать. Ҫак шухӑш пырса кӗчӗ мана ялта асӑну хӑми уҫас тесе. Вӑл питӗ нумай поэмӑсем, кӗнекесем ҫырнӑ. Ҫавӑншӑн ӑна хисеплесе ҫакӑнта мемориал, ҫак пӳртре пурӑннӑ вӑл, ҫак пӳрт вырӑнӗнче пурӑннӑ. Граждан вӑрҫи ҫулӗсенче алла пӑшал тытса Колчака хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Мранькка ҫыравҫӑ ӗҫне драма произведенийӗсенчен пуҫланӑ. Итлӗр, Илнет, Салют, Асту, Аван пурӑнатпӑр тата ытти те. Унӑн хайлавӗсемпе спектакльсем лартнӑ. Виҫӗ томлӑ «Ӗмӗр сакки сарлака» романӗ вара халӑх юратса вулаканни пулса тӑчӗ. Пушкӑртран килнӗ Николай Иванов ҫыравҫӑ хӑйсен тӑрӑхӗнчи чӑвашсем анлӑ сарӑлнӑ романа тата та пичетлеме ыйтнине, парне пек халӑхсем хушшинче сармаллине каларӗ. Мранькка вӑл тӗрӗссипе каласан мӗн пекех чӑвашсен Шолохов пек. Лев Толстой пирӗн пӗр утӑмра тӑракан мӗнсем ҫын вӑл, ҫыравҫӑ. Вӑхӑтӗнче ӑна, может, хаклаймарӗҫ те пуль кирлӗ пек. Ҫулсем иртнӗ май халӑх пӗтӗ юратни чакмасть. Ӳссех пырать, ӳссех пырать. Халь шутлатпӑр мӗнле Шупашкарта лартмашкӑн, палӑкне лартмашкӑн. Гранитран хӑйне бюстне лартмашкӑн шутлатпӑр. Чӑваш кинора Куславкка район хаҫатӗнче редакторта ӗҫленӗ СССР писателӗсен канашӗн пайташӗ малалла та калемне алӑран вӗҫертмӗччӗ пуль. Анчах 1973-мӗш ҫулта ӑнӑҫсӑр операци хыҫҫӑн унӑн пурнӑҫӗ татӑлать. Асӑну хӑмине уҫма хутшӑннӑ Альберт ывӑлӗпе Наталья мӑнукӗ Пилешкассине час-час килсе ҫӳренине, ҫывӑхри ҫӑлкуҫран вӑй паракан шыв ӗҫнине каларӗҫ. Никифор Мраньккана асра тытни вӗсемшӗн пысӑк чыс пулнине пӗлтерчӗҫ. Асӑну кунне хутшӑннӑ Чӑваш Енри, Пушкӑртри, Пилешкассинчи ҫыравҫӑсем йӗрке хыҫҫӑн йӗрке вуларӗҫ. Ҫыравҫӑ пек сӑнанӑ, тӗпченӗ кӑмӑл сикӗмӗсене, кун-ҫул кукрин вӑйӗсене шыранӑ, сивленӗ пусмӑр кӳрекенсене. Ҫамрӑкранпах вӑл халӑха хӗрхеннӗ, терт курнӑ чӑн сӑмахшӑн лагерьте. Анчах хӑйӗншӗн мар вӑл ӗштеленнӗ, Мӗн пуррине сӑнланӑ ӗмӗрте. Вӑл пьесӑсен ӑсти, кино ӳкернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Атӑлҫи Пӑлхар вӑтам ӗмӗрсенче нумай нациллӗ ҫирӗп патшалӑх пулнӑ. Вӑл хальхи Чӑваш, Тутар республикисен территорийӗнче вырнаҫнӑ. Мӗнле пурӑннӑ-ха пирӗн несӗлсем ҫакна Пӑлхар застави ятпа иртекен пӗрремӗш фестивальте кӑтартса пачӗҫ. Атӑлҫи Пӑлхар аслӑ та чаплӑ патшалӑх шутланнӑ. Пӑлхар халӑхӗ ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑнӑ. Тыр-пул акса тунӑ, выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Аслӑ шывсем тӑрӑх кимӗсемпе ҫӳресе пулӑ тытнӑ. Пыл хурт ӗрчетсе пыл юхтарнӑ. Ҫапӑҫусенче те пӑлхарсем ӑсталӑх кӑтартнӑ. Фестиваль вӑхӑтӗнче вӗсене курма май килчӗ те. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Йошкар-Ола хулисенчи ҫарпа истори клубне ҫӳрекенсем хутшӑнчӗҫ унта. Архивсенчи документсене Тӗпчесе археологсем тупнӑ япаласене тӗпе хурса костюмсем ҫӗленӗ. Фестивале йӗркелекенсем пӗчӗккисем пирки те манман. Кӑмӑл пуррисенчен кашниех ятарлӑ хӑрушсӑр хӗҫ-пӑшал тытса хӑйне чӑн-чӑн ҫар ҫынни евӗр туйрӗ. Саккӑрмӗш-тӑххӑрмӗш ӗмӗрсенче куллен усӑ курнӑ япаласене курма та, тӗрлӗрен ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма та кашниех пултарчӗ уявра. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута хурса фестивале пурте килеймен кӑҫал. Ҫитес ҫулсенче вара ӑна тата та анлӑрах ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытакансен йышӗпе малтисен шутӗнче. Уйӑхсерен тӗрлӗ тупӑшу, сывлӑх кунӗ тата ытти ӑмӑрту иртет. Ҫак туртӑма вара ачасене утма пуҫласанах ӑша хывтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Аннепе фитнеса фестиваль кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут иртет. Унта 64 команда хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Финала 10 ушкӑн тухрӗ. Вӗсем аэробика, степ-аэробика, хип-хоп ушкӑнӗсенче ӑмӑртрӗҫ. Чаршав хыҫӗнчи хӗвӗшӳ. Шӑпӑрлансемпе танах аслисем те пӑшӑрханаҫҫӗ. Темиҫе уйӑх ҫак ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ-ҫке. Ташӑ хусканӑвӗсем, тумтир, хаваслӑ кӗвӗ йӑлтах пӗр тӗвӗре, килӗшӳллӗ пулмалла. Мария Геронтьева хӑй те нумай ҫул ача садӗнче тӑрӑшать. Хыҫра тӗрлӗ конкурс. Савӑнӑҫне те, хуйхине те пепкесемпе пайлама хӑнӑхнӑ. Аслӑ хӗрӗ Яна тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухать, кӗҫӗнни Лиза ача садне ҫӳрет. Спорт пурнӑҫа илем кӳрет, тет Мария. Кашни кунах репетицине ҫӳрерӗмӗр садика. Ҫакӑн пек конкурссем, ман шутпа, ачасемпе амӑшсене хутшӑнтараҫҫӗ, пӗрлештереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана кун пек конкурссем килӗшеҫҫӗ. Спортпа туслӑ ҫанталӑк ҫине тухса ҫӳретпӗр ачасемпе час-часах. Хам та пӗчӗк пулнӑ чухне ташлама ҫӳресе шкул вӑхӑтӗнче ташӑсене юратап, спорта юратап. 174-мӗш ача садӗнчи «Капелька» ушкӑн тинӗсҫӗсен ташшипе «Степ-аэробика» номинацире пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Аэробика енӗпе вара ҫӑлтӑрлӑх ҫиччӗмӗш ача садне ҫитекенни пулмарӗ. Вӗсен тумӗ патриотлӑхпа ҫыхӑннӑ. Спорт ушкӑнӗ те хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать, терӗҫ тӳресем. Куракансене вырӑнтан тапратса ташша кӑларакан виҫҫӗмӗш номинаци хип-хоп пулчӗ. Юлия Сомова сцена ҫине тухса ташланӑ хыҫҫӑн та лӑпланаймарӗ, залра ирӗклӗн ташша ячӗ. Юлия. кӑҫал шкула каять. Садикрен каяс килмест. Мӗншӗн тесен юратнӑ инструкторпа уйрӑлма тивет, тет хӗрача. Вӗсем пӗр шухӑшлӑн куллен ӑсталӑха ӳстерсе ҫӗнӗрен ҫӗнӗ номерсем лартаҫҫӗ. Вӗсен ташшине тӳресем те ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ, пӗрремӗш вырӑн пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков, Сергей Емельянов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.